Аиааира амшныҳәа 24 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаан Очамчыра араион аҿы. Уи рхы аладырхәит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, руаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Амитинг иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭаҵан Аԥсны афырхаҵа Витали Гамсаниа ибаҟаҿы. Агәрагара уадаҩуп 24 шықәса ҵит ҳәа аибашьра еилгеижьҭеи. Ҳәарада, ари амш ажәлар даҽа аамҭанык еиԥшымкәа еидызкыло ныҳәамшуп. Аха иара еснагь иацуп ахьаа, уи хызҽуа акгьы ҟалаӡом. Иҭахаз ари амш зынӡа иазааигәаз, аха абара иахьымӡаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара агәҭахәыцра хьанҭақәа цәырнагоит. Аԥсны афырхаҵа Витали Гамсаниа анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара анаҩс, амитинг аартуа еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз зегьы. Аҭынч ԥсҭазаара згәаҳәоз Аԥсны ажәларқәа зегьы рзыҳәан аибашьра ирыцҳара духаз, ишьаарҵәырахаз хҭысхеит. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, еиԥхьхәыцрада рықәра ҽыҵгас иҟамҵакәа рыԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭырхит уи зуалԥшьаны изыԥхьаӡаз аҵеицәа. Рашьцәеи рабацәеи ирывагыланы еибашьуан хшаҭара ҟазымҵоз аҭыԥҳацәа гәымшәақәа. Ари амш ҭәуп ҵакыла, иара ԥшьоуп аветеранцәа рзы. Аԥсуа жәлар ҳзы Аиааира амш милаҭ ныҳәоуп. Уи иацназго даҽа ныҳәак ҳамаӡам. 24 шықәса раԥхьа иааирала ихыркәшаз Ҳаџьынџьтәылатә еибашьра ҳара аԥсуаа ҳзы акыр ихьанҭан, иагьшәарҭан. Ҳара иҳақәлеит ҳара ҳаасҭа акырӡа уааԥсырала иҳаиҳаз аҳәынҭқарра. Убас шакәызгьы, ҳажәлар ршьамхы адмырсит. Аибашьра раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны, ампыҵахала иҿагыланы рыԥсадгьыл Аԥсынра ахьчараз рхы ишамеигӡо аадырԥшит. Сегодня у вас день праздник, праздничный день. Но и он день скорби. Вот эти вот молодые люди, которые на портретах, достойны огромного уважения и почитания. Я думаю, молодежь, та, которая сейчас растет и подрастает, будет с них брать пример, как защищать Родину по-настоящему, по-взрослому, с полной отдачей своей жизни и всех сил. Ари аибашьра иаанарԥшит ашәарҭара рыҩны ианааилак ҩакрада ахымца иалагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рфырхаҵара ҿырԥшыга. Агәымшәаҩцәа реиҳараҩык ахаан абџьар рымкыцызт, ирымамызт аибашьра аԥышәа, аха дара уи иааннакылаӡомызт, ицон ԥхьаҟа, избан акәзар, ирдыруан уаҳа ԥсыхәа шыҟамыз, ихьчатәын рыҩны, рҭаацәа, уи зегьы кны еидызкылоз Аԥсны. Аибашьцәа рхы зқәырҵоз рыдгьыл аӷа итәӡам иахьа, Аԥсны ахы иақәиҭуп, уи ахьыԥшымра азхаҵоуп, ус анакәха, дара рзы еиҳау аҳамҭа ыҟаӡам. Ҳауаажәлар рыԥхьагыла Владислав Арӡынба аԥсаҭа шкәакәа инапхгарала, зықьҩыла ҳауаажәлар рхы-рыԥсы ақәырҵеит. Абарҭ рызынтәык зегьы рхы-рыԥсы зқәырҵаз ҳаԥсадгьыл аԥхьаҟа шәарҭ аҿар ауаажәлар рышьҭахь иаанхаз ҳмеицлабкәа, ҟәышрыла ҳаизыӡырҩны, аибашьраан аидгылара шҳамаз еиԥш, абри аҩыза аидгылара Анцәа ишәаҭәеишьааит. Аҭынчра ахьыҟам. Аветеранцәа рықәгыларақәа рнаҩс амитинг аҿы ашкол хәыҷқәа аибашьреи афырхаҵареи ирызку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Очамчыра араион ахадарахь ааԥхьара рыҭан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ахәрақәа зауз аветеранцәа гәыԥҩык. Дара араион ахадара ахьӡала рнапаҿы идыркын аԥаратә ҳамҭақәа. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа Аиааира амшныҳәа аветеранцәа ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, иага аамҭа царгьы дара рфырхаҵареи ргәымшәареи ҿырԥшыганы ишаанхо. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аҭынч ԥсҭазаареи. Гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәалоит Аиааира ду амш. Ҳауаажәлар ирчаԥаз ахьӡ иахьа иҳамоу, ҳзеигәырӷьо, мҩамшк зырбо, абарҭқәа зегьы реиҿкаараҿы шәара лагала, хаҭала шәлагала, шәџьабаа, шәыхӡашьа ыҟоуп. Гәык-ԥсыкала, ҳара иахьа ҳветеранцәа зегьы ҳрыхьӡаны ирыдаҳныҳәалартә еиԥш асы митинг ҟаҳҵеит, шьоук ҟаҳҵеит, аха шәара абри шәалкаан абас есымшагьы шәаҳбар ҳҭахуп, шәыҩнаҭақәа рҿы шәхәыҷқәа, шәара, шәмаҭацәа аибаазара бзиа шәоуа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иацнаҵеит Очамчыра ахадара акультура аҟәша аибашьра аветеранцәа рзы еиҿнакааз аконцерт. Иара убасгьы уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган амузыкатә фильм «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аиҭарбара. Ахәылԥаз хыркәшо ажәҩан ахь ишьҭын афеерверкқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.